И цундела тӀехь вуьсу. Мел ша дар бо. Цундела тӀехь вуьсу хьуна. И одеколонаш ца малара, тӀехь вуьсур вацара. Иштта субботник ю-кх вай тахана. Хьажа до кертара пакеташ хьаэцийша? Долу дера. Меля. 15-й, 16-й, тахана. 16 октябрь. Субботник сегодня у нас на территории нашей части. Мусор хӀунда дуьттий ахь? А? Хьо хьанца лелаш ву? Цхьана ойланашка вахана вогӀуш вуй? ЦӀахь ца дийриг бала дохьа бохуш хьийзор ма вуй. ЦӀахь ца дийриг бала хӀунда дохьа бохуш хьийзор ву хьажал. Так, иштта хӀума ду. На память съёмка ю. Всё, да. Довш ца деш.